Tikus gede bener lewat di loteng. Jangan kaget lah, Pit. Udah biasa gue melihatnya. Ngapa nggak lo kasih jebakan aja, Gus? Udah, tapi namanya banyak ya gimana masih aja. Udah lah weh, ayo tidur lah, udah malam ge. Suara apa sih itu, Gus? Suara apa, Pit? Oh, tikus itu mah. Udah biar aja lah. Sisa ini doang, Bang. Ya udah nggak apa-apa, ambil aja. Enak bener maling kayak gini, pakai sepatu pusal aja dikira tikus. Ide gua gitu loh. Udah yuk cari rumah yang ada tikusnya lagi. Udah habis barang-barang di rumah ini.